dosbarth i Ebolion Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig a dyffryn cothi gwyn ddŵr sydd o flaen y beirniad. Dyma'r un olau gael ei feirniadu ddod o fewn i'r cylch yn hwyr felly mae Elgan Evans y beiriad yn cael cyfle i'r trosodd o. Bydd y march paith llwynog Welsh Flyag ag allan o hwylog gwawr. Felly lliw reit anarferol, Dorian? Yndi, mae o'n lliw reit anarferol. Ti'n reit, mae'n alw'n Palomino, ond mae o'n dod fwy ohono nhw ar ei lle. Y lliw mae'n dod yn reit ffasiynol ar hyn o bryd. So. Dyma nhw y rhai sydd ar y brig yn y dosbarth. Heigamo Spark sydd yn gyntaf, Llyn Helig y Mr Jones yn ail, a Cascob Delwyn yn drydydd, ac Elgan Evans y beirniad sydd yn gael y fraint o'i feirniadu nhw. Heigamo Spark, falle mwy y deipysau'r teipysau'r beirniad y magu i hun? Ie, yn union. Yn union be o'n efi dweud. Mae'n bob blwydd a digon posib at ti'n dweud Elgan yn ei ddangos ei hunan, so ddim yn edrych allan o le o gwbl i'w honest. Wel, Jack Bowman sy'n dangos ar ran Brydfa Gristils. Dwi'n siŵr bydden nhw yma rhywle yn gwylio'r cyfan wedi prynu, bod Brydfa Gristils heb magu ar trai blynydde wedi prynu rhai nôl yn diweddar. Wel, mae'r het sydd wedi cael ei ddiosg ac Heigamo Spark sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth i Ebolion Blwydd yn y ffair eiaf. Llong gyfarchiadau mawr i Brydfa Gristils. Class 181, apologies. The first goes to number 1262, led by Julie Evans and Heigamo Spark. In second place, we have number 1264, Mr Delwyn Jones's Llyn Helig, Mr Jones. Well, enillydd y dosbarth Heigamo Spark, and we're quite fortunate here we have the owner and the producer of Spark. Natalie, you've recently purchased this colt. Yes, we bought him between me and my stepdad, Jesse Benfold. So, what does the future hold? What happens next? Hopefully I'll make a stallion and we'll win loads with him. That's the plan. Next year then? Yeah, out next year. Well, we look forward to seeing him out, and best of luck with re-establishing the stud. Thank you. Yeah, we look forward to hearing more of the Gristils Cobs in the future. We're back and we're back big. Good. Diolch yn fawr. Well done, Jack. Thank you very much. Thank you. Thank you. Diolch. And every year, I'm sure very, very happy with the